Tang shalok belunia bekasteni Chandra Roja Parani Khorokni Borok Takuk Prosenjit Tirpura tei Bukuk Rengku Tripura ma phakri ingi belaino Jwngjal klai tongkha tabuk borok Borokni Bupha Horendro Tripura tei Buma Subarong Tripura o swngchani yakar thangmani bisik thamsik wngkha Borokni bwsarok tabuk wasawani ma jaya manungya ingi ma tongjao Rengku Tripurani bwta kisamisa samung khlai bini mwnaino porori tongjamani haipano tabuk bini dara Prosenjit Tripurani bo sakhamya wngwi tongmabai porabo mwthakjak tei chamung chananibo teibo bial nangjagwi tongkha borok tabuk aboni bagwino bukuk Rengku Tripura tei takuk Prosenjit Tripura hasteni joto lukurokno chupachu khlaina bagwi kobokha Kolendro Tripurani simi koktuma Chumui TV Timene basa basa rong lahan. Asa nang lekha mane pore mane yakari mane bosong majago ha. Bosong majago ha sale. Ek bosor deo ha. Ek bosor ha. Bo school pore na. Te nang mane nini maba thimini pore mandiana. Agala nyana sebo salong nini maba bote. Te tabo hala nini maba kreni mane krio mane bagai nini darabo salong mandia. Sa nang tabo mane sorkarni bororong nana phai subasoro khlai ba school thona botre rogai nini yakbai thang nang basamya sang nana subai to hala nang pori porna school thomro botre khai re hala pori porna nang tene tabo mane Tiprasa sarkarone thane tamasalane musuk ya sare subhanane musuk jana te kya sara phai nana jodi school thona botre khalai ba nini mane porni khoros hoite saune khoros hoite khlai nang pore manna bo class pore han Tenjora pore ja te tenni exam ode raha roja phajong rade boy ba kangla man gya nini mang tama ani bumangla buddhi sri Tipura parane mang khachendra para tenyang je sare mang ne ma bwa kre yong ne tama khlai nang ani kotoi rok ani phayang rok lebo boma kre bupha kre lai ang sirbai tong thaileba ang thajakle ang isra nok lai thaja ang to phabu bong maya na ani be to karasa karana roi tha lai ba lai ani kotoi kya to lai aw kya to dada kya to bo buzda bakarasa bakaran roi thaja lai lai ang phaitong phaya ple ang boi phaimani besilai degi ho bong na rakhai noi jala ngoi tama khai sana tama khai to na moko kolni bai rang bo bang ya puisa bang ya moko kolni lai gam jan nai le tong ma bliba ai hne ang phaitong phaya te bono tabok sero sar tangai ro bong no bong bung ne hai ro bar bong buti rok slai te ye ai borong dre tuk tak khlai te ye kam kara botang ya maha khlai mi ya bono sorak bujia sara bono sero hajra boling ne bai borni robar porke raji sukli bo robar serendra ra borong ni wai chani robar age te nijene jaga jomi rok ditong kre maha kre kam khlai sa lai ang bu arai ple borong dre kam khlai ma sa maha kre khle bong no nai ma tong ple khle lai je je mane jene bohuk se mane lekharok pore mane pore yang mane bosak marjaw ha yakre mane lekharok na ek bosoro kasa kasi rong aple tamane bai khemar ha pore yang salai me ala angbo salai ya tangya buri bisa paran angbo tang ha salai mani alai bini bo bo kotoi sakya bo si sala basa bo tama khlai bo karma thale ba roba pinda bai sare chani hate sumusai risum dire ni bolong no na lekha boy par han ta kelas kai thala kelas idra awdra tendra kai thala tak boy kya rang habjari ba ta oi khya mar ha pore ni musu bo pore le musu mane rang paisa rong ne kreni bagai pore miya sanai kre oi salai te aba je bine ma ba thamine pore kya sore bhai suba ha suba maya kya sra suba nai lai ba
Mana sarkar torok thani ke habo phaja gya. Phaja gya ke anai gya sarkar box re kai nai ani. Tei thuimani rok tamani bai thia. Rugi oi thia. Rugi oi thia abo ye rugi oi thia. Doctor bai to tala jak. Kono ara hamro ma dia thila ha. Lai tongla ha peta. Buma kari se rok buji rok bai. Ga hum da nai tong plan kita. Bong ai phom ko kolni bai phle. Bujiya ani basa ma sablung thui dong phle re. Bong masak tham. Thubli. Tei bok koisna malai. Bone pura bra koisna malai bini taho bo horok bosok jona. Taho bu bok sala basa taho tham buri basa jeng lefa buri tham. Tei sala basara bo biang thala ta bini darara. Sala basa bo bakarano rei thajak. Dada bo bakarano rei thajak. Lani koto yar kya bo bakarano rei thajak. Tei phairo nai phaijare tei ta Ni nai phigya. phairo kesa sabo mane rang phaijara ro phaijare. Ro phigya. Rang phaijau ro phigya ma ro phigya. Khuslai la ya be. Ya thangani. Tei bokta je tahangai se masana tangkelai masaya je wahe ni to wate parano torone din chana la berasa. Rok rampara rai rok tong lai phli. O andro tong lai lai jono ya sutun mutun khlai lai tong lai phli. Akhlai ma soli lai phli. Geneng tabok Tripura sarkar thane tama sarne musu. Lai sajo nai ani kotoi ro bai ang se pharia phabo. Ang se su au miya phabo nai miya phabo ani kotoi ro bai no. Ana lai bar di ani kotoi ro bai no pha borok muni se dekhlai mane buma kre bupha kre ani kotoi bo borok muni se dekhlai mane lekha pore bo pore ani musu bo pore ro nai ni ong thuk ni ang bo nai ubo khunju khane ya ar kya bo khunju khane ya khunju na thong korok sani helai bo na baklang gorja wakhlak sukhlak khlai korok ma sa khunju khane ya bo ni Sa bok tabo bono tong bong ire tong phle inowa.